Peninga, ke sekali tu kitai betemu baru ba cherita renggat kedua nampung cherita Renggi seduai Kumbang ke bemalam ba babas kemari ke dikena kachau antu. Nyadi kemari kitai ngelengka ke senentang seduai ke bemalam ba dunju nya kemari tumbuh ti bisi ninga munyi utai dia kitai ngelengka ke nya kemari. Apu, nama utai ngamalat nya bakih? Munyi kayu keruyak parai tua tu legi enti tinggang kayu nya legi ninggang dunju tua tu. Enti iya ninggang dik enda ngawa, anang ja ninggang aku legi. Pia ku Kumpang meti kayau nya ga laban ke buyan lalu engkajat tudah tuai ngerapat kediri enggai jauh ari bakih iya Renggi. Tudah Renggi nang kebut mengkang duduk enda memunyi iya sigi nemu utai ke munyi nya nang sigi antu. Antu sabut ke tau ngasuh bepadi enti enda nemu muchau ke iya. Ti baka kitai ke benung bejalai dalam kampung puang bejalai malam. Ka amat antu nya ngachau nundi kitai. Au ti nyema tundi iya ba sebelah babas maya malam hari rari meh kitai tang enti kitai sangkut kaki terap rebah sebelah tanah udah meh kitai ulih iya. Anti anti seduai utai nya pansut nyengenda ngayan kediri ba mua pintu tunjuk seduai dia nadai ga ayan. Tudah Kumpang tenyu getar-getar iya ku jerita. Meda pia, alu angkat meragau tudah Renggi tu tadi ke mua dunju ke iya. Tilik-tilik iya, perening-perening utai sebelah nya nadai agi meda kayu enggau babas bisi engkebut. Tak nadai beguyat utai nya sebelah nya dipeda iya baka selama. Malam, semuti ke bisi. Besenawah terang laban bulan ke bedau menuh pegari. Sunyi malam nya ko jerita. Nadai didinga sangap nyawa jelu nyangka nyudah meluku tinduk laban siang hari tadi nyu lelak bepakai ke buah kayu. Lama ga renggi mereti-mereti ke utai sebelah nya nadai ga utai nya nya peda iya. Dia Renggi pan sempat gi iya tadi ngesuh ke puchau iya mimit ngicha ke utai nya nyeliah mindah ke bukai enda ngachau seduai iya dia. Dia Renggi pan lalu ngenuduk kediri baru ga pulai ke tengah dunju ke iya kumpang baka nya ga iya. Nama bisi peda terai bakih utai ngachau tuai? Pia ko Kumpang ga. Eh, antu meh nya sabut tauka antu tanah, antu pengembar raya tau ngasuh badi nyawa. Pia ko Renggi. Apu, kati ke enggau nya legi deh bakih. Parai tu laban antu nya legi. Pia ko Kumpang. Nyu besai mata iya merening tudah Renggi ninga siku nya madah ke nya antu. Enda tua parai lagi baki iya. Udah nyeliah kin antu nya jauh kampung puang kin. Nya bunyi iya mansa tu aja kini. Eh, anang mayuh utai sebut. Ditu meh tua du dugau nganti ari kerebak tawas. Iya ke sigi baka iya kitai ba babas begiga sebelah kampung puang. Macham meh utai ke temu bunsu antu bunsu jelu iya mega magang nya dia. Pia ko Renggi bejaku madah ngagai Kumpang. Nama ari seduai penyu tegeram baru ka lelunga duduk nginsap. Malam nya endang iya sigi agi bedau endar ko jita bedau kekari malam nya. Nya deh seduai iya. Empai lama baru udah makai tadi nya nya kita ga ninga tusun ke satu. Baru ka ngalik diri dinga derega utai. Dia meh seduai iya baka ke petapat nginsap daun gentu. Ukai nya bisi insap bukai kelia semuti ke daun gentu nya metungkun nyadi ke insap. Nya meh seduai kenu ku jerita ambis sebatang nungkun ga baru. Ambil sebatang nungkun ga baru baka nya berari-rari itah ke dikena ngibun malam. Ngarap ke nadai agi meh utai ngeregau tu legi baki ah. Nelatat mata tu teka tinduk mata tu. Pia ko Kumpang. Au nya meh bakih. Tusah ka belaba utai baka nya laban tua tu endang diau bebabas. Sema ko jaku endang menua antu menua jelu. Nama enggau da kampung puang sigi alai sida berumah palan sida iya tu betansang nya kayu nya batu. Rumah serai memagang nya dia. Pia ko Renggi nimbal Kumpang. Nyadi api ke ba mua dunju nya tadi mengkang nya enda dipadam laban ke dikena seduai nyalai landak ke ulih duai tadi deh. Ba menua Tinting Bekumbai nya nang sigi agi mayuh jelu iya laban orang sida serumah jarang endar ka ngenatai kediri kia enti begiga laban menua nya mar ditengah. Au, nyu betiki ke tebiang batu. Umba ke menua nya dia sigi agi mayuh utai nguan tauka beduan, mayuh utai munuh ngasuh tepejuh. Suah didinga orang ke becherita, orang kala kia suba ti bejalai begiga ngagai menua Tinting Bekumbai kia. Sigi natau enda orang sigi bisi betusi ninga orang ngangau. Kena kachau, kena gagai, kena pegai lebuh maya bejalai asai ke bisi utai nikau ari belakang. Tang renggi, iya sigi ka nguji ni pengamat iya. Nya iya mai bakih iya kumpang begiga ke iya. Enggai ke semuti ninga rita aja ari mulut orang tang diri empu enda ngasai. Malam. Nyu berinsur tuai setuai. Nyu nyau senyau tudah malam nya ku jerita. Seduai ke duduk tadi penyu berasai ngantuk. Dia seduai pan lalu bebaik ga ngali kediri. Tak baru ka ngali kediri ga seduai dia tadi ku jerita. Dia renggi tang asai perut iya tak pedis. Sesengit asai ati iya nyuka bira tekala nya. Akai. Ngumba endar ga buah lembak aku tu menawa ka bira bakih. Ka penda. Tanah ke dulu aku tu nganjung tu. Ngenyadi ke nya kemira ke ditu. Pia ku Renggi. Dek nganti ditu dulu unggal. Enda ku lama lagi dek. Pama mudah agi ku pulai. Ku iya. Ninga munyi nya alung tuar kumpang ngangkat. Apu. Enggai aku tinggal ke ditu kediri unggal. Parai. Ti tak bisi utai datai ngemba aku tu legi ngachau aku ba kampung Dunju tu. Nama ti kedanyung ku nang ngelaban nya legi deh. Nya ti tembu tu utai nya tama dalam kitu nama penyadi aku. Pia ku Kumpang. Ndai ti dingai tinggal kediri ditu aram meh enggau aku bira ke sungai sungai Raras kin ngemata ka aku bira. Ku Renggi ga. Kumpang enda memunyi. Renggi lalu berumban iya pan lalu pansut ari tunjuk nya lalu beguai-guai ke baruh kin ngagai Sungai Raras kin. Nyuka teberayan sema ku jaku ba lemba kin majak muat. Datai ba Sungai Raras muti sempat alai merubus ke sirat tudah tuai alai nyu temepak utai nya labuh. Dia merenggi ku jerita chechanguk betengah sungai nya dia laban senentang ke bira dia tadi dia bisi mabuk mimit. Lama ke iya chechanguk nganti buah lemba ke badu muat ka angkat tudah tuai agi ga perut nya berasai pedis. Ibun dia meh laban enggai kiruh mansang 2 3 kali enti agi pedis lagi ku ati iya. Dia meh iya ku jerita. Pia ke iya nyerugang pia ga mata ga gilau merening ke babas ke enti tebing kin. Laban bulan maya nya endang enda penuh pegari. Nya alai utai dipeda dia enda tampak nya ngalai ga. Au ayas ayas utai aja. Ari endur ke bira nya tadi dia eta meda utai ta chelum baka batang kayu. Sai utai nya dipeda iya. Bisi ngemesai giling idas. Taja penda tentu nyengenda tak serepan serepa utai dipeda tang perati ke utai nya tak beranyat anyut ari ulu nyin tak mansang nuju iya ke benung bira ke iya. Nama enda mutai nya pia ku ati iya. Ai. Semina nama ke bisi beriak utai ke chelum baka batang nya tadi majak semak sesemak. Kira sedepa meh utai nya ari iya ke benung nyerugang bira dia tadi. Sekali tenda mukai-mukai ko jerita. Dia deh. Tak angkat. Talun chekuk kenu kepala utai ke chelum baka batang kayu nya tadi. Talun nunga ke mua iya ngagai renggi ke benung meda iya ba tengah ai dia tadi. Nya meh tudah renggi ku jerita te naka iya tegepang sereta tekenyit ati. Tudah renggi pan lalu rebah ke belakang telentang. Utai nya majak ke ngansak-ngansak semak ngagai iya dipeda iya. Tudah renggi ke telentang nya tadi. Dia pala iya pan lalu pantup ba batu. Iya lalu enda nemu utai agi ngujung ka lalu luput enda tesintak ke seput iya agi. Nama anyut meh iya da bai arus ai nyu kin rarat kili kin. Nadai meh tudah renggi tu nemu diri utai ne luput kenu iya nya tadi. Nyadi renggi dia iya. Ngasai kediri tinduk asai iya. Dia iya lalu nchelak ke mata iya. Peda iya tau sudah endang terang menua nya dia. Perening ke kiba kanan menua nya dia tak bebatu memagang dipeda iya. Eh ku iya, dini alai tu pia ku Renggi. Iya lalu angkat duduk. Gegilau meh tudah iya merening-merening utai nyedia tadi. Tak lain endar utai nyedia, ku iya. Iya tak meda meda diri empu endang ba dalam lubang batu ke besai. Besai lubang batu nya terang tampak. Utai dalam lubang batu nya nyau kebelik aja tap perenching semua batu nya bedinding ke batu perenching magang-magang. Kada nya ke dikumbai orang batu gemala kini batu emperaja tau ngasuh tampak rita kini. Dini maku tu menua nama enda genur aku tu terengkah. Kati ka aku tu rembus kitu. Kada aku tu agi idup anang-anang aku tu udah parai. Pia ku Renggi bejaku dalam ati iya sambil gining-gining kiba kanan nya tadi enda kala meda utai baka nya. Benung deh tudah tuai ke agi chemegi meda penyelai menua nya dia. Peda. Datai ga orang tuai siku besai sereta tinggi sereta tegap kering gaya apai tuai nya dipeda Renggi. Apu udah angkat dewat aku sigi empai ka ngenani ke dik meda dik agi jenak enda engkasak tinduk. Tak agi lina enda sedang. Aku ke mai dik kitu tadi wat ngambi dik nemu menua kami ditu. Pia ku apai tuai nya madah ngagai Renggi. Tudah Renggi mengkang bebengap lalu empai nemu puting kuing utai nya tudah tuai nyau dek kelama lama nya tadi nya baru iya tepansut ke jaku. Iya sapa deh deh aya dini endur menua tu deh lalu kati ke nama menua tu deh. Nyu salah tanya ku tu dinga nuan. Nyu enda tanti ke di madah. Pia ku Renggi nanya pi tuai nya. Au, enda tanya di nya salah tu wat. Sigi aruh iya ga di nanya. Di gena nemu enda ngelala sapa aku. Nyadi lebuh di keluput tadi terepang meda aku ke berarat nuju di ke benung changuk bira tengah ai dia. Maya di keluput nya aku lumai di kitu. Sigi sengaja ka ngayan kediri bedi maku tu wat. Nya kebuah aku tu mai dirembus ngagai menua kami kitu. Nyadi aku tu wat enggai ke dina nemu aku tu meh dikumbai kami semenua. Aki begambi mua tau bebali nemu ngemba. Bujang ngelikau genarau munuh nyawa. Bunsu ular nabau ke nguan ngibun lubuk ensurai. Lubang ke dipeda diperenching mandang tu endang sarang alai kami duai bini aku Engkilung diau ditu. Nyadi menua kami tu sigi enda ulih dipeda kita mensia ngapa iya enti ukai ari ambi ari bai kami empu. Benasib meh orang ke ulih datai kitu sereta ulih tepeda ke menua kami tu betemu enggau aku. Di pia Gawat nang udah aku tela ari suba sigi danti aku di ke datai begiga kitu. Nya aku sanggup mai dek datai nemuai kitu ngambi ke dek nemu. Tinting bekumbai Lubok Ensurai nya, nya nang bisi orang nyaga nya wat. Bisi orang ngibun iya. Bah, anang kin tuah bejalai kujung kin agi aku mai dek meda menua kami ditu. Tu meh gaya menua kami wat. Bebatung, pekerangan, nadai babas, nadai kayu tumbuh ngelindung. Semua batu ke peda di nya wan sigi batu gemala, batu pemata. Batu ilam, batu belik sigi batu dipelandik, batu pengeraja ke endang dikinginka anak mensia. Pia ku apai tuai ru nya madah ngagai Menggin. Madah ngagai Renggi. Abis seduai ke bejalai ngelingi utai nyedia tadi, dia seduai bejalai kin agi kujung kin agi ke bai petuai nya. Amat te nadai utai bukai, ngenjing bekebelik perenjing semua batu bedia memagang. Au nyampau pemaik meh menua orang nyedia dipeda Renggi. Terang bebendang enda ngira malam siang. Udah tembu seduai ke bejalai bendur nya, seduai lalu tama dalam lubang batu nya. Tau disebutka rumah apai tuai orang nya meh. Manah amat meh menua kita ditu aya. Nadai kala umur aku tu udah idup dunya tu meda ngemanah nya menua tu. Tak asai ke enggai pulai empa pengerindu mata meda pemanah menua kita ditu. Pia ko Renggi, seraya agi bayam pemanah rampa menua nya dia. Nyadi dik wat enda ulih lama ditu laban ketebal agi kami tu ditu enda tentu ka meda anak mensia. Tu laban endang aku ngayan kediri empu ngagai dik. Sida bukai sigi enda nemu dik bisi datai ke menua aku kitu. Nya alai dik enda tau kelalu lama ditu. Nyadi. Ketanda di udah rembus ba menua kami ditu wat. Pilih wat ni bagi dikerindu ati nuan batu gemala batu pemata milih aja ni ka debai di dia. Ambi penyulih di dia wat. Pia ke petai renya madah ngagi renggi ngasuh iya milih kediri ni batu dikerindu iya. Renggi nyu amu mata iya meda pemanah pemayuh batu nya dia ku jerita nyu bekebelik aja. Au tak kedeka iya mega magang kena ku ati iya. Tang enda tau iya ngambi nya ambi-ambi iya. Pemuas-muas ke berati gining-gining dia tadi dia iya lalu nyingkau duit ti batu ke enda bangat besai. Mesai tunjuk jari indu kitai meh perenching liau batu nya manah amat dipeda. Nya tu pilih aku aya nadai beleman ku. Ku iya ga. Apung. Sigi batu endang udah lama dibun diterekun aku nya wat. Enda aku beri ngapa ngagai orang kena engkeman ba ati aku. Tang ke tu, nyangka ngamat ke dik tu orang endang lurus ngembun ati tuchi, nya dik ulih tejingkau sereta meda batu gemala nya. Bisi ga orang udah kala rembus bai aku kitu wat. Tang sida iya ka agi milih batu gemala ke besai lalu enda tepeda ke batu nya. Batu nya ke dipilih endur nya wat besai guna iya. Nemu endar ga dek milih nya alai simpan manah ke batu dua igi nya wat. Batu penenggau jalai maya dek begiga dini-dini alai baik ke darat tauka ba ai ti ditesat sebelah kampung puang ambi dek aja batu nya tilik dek. Dia di deka meda ni jalai ke betul lalu ngujungka di enda tesat ulih pulai. Batu tu batu manah nemu mantu, nemu nulung. Batu berai ngasuh semua utai ke dikinginka di tama ngagai bilik penaik kita memagang. Baik nyereta tengkira tauka indu kini bisi ati ka ke nuan. Pia mega ti kita mensia bisi kena pansa utai nyadi batu tu. Rendam diigat asuh diirup orang nya udah nya batu tu lalu unsut ke di ba abi ke pansa utai nya tadi. Dia antu ke jai ke bisi ba tubuh sida ke ngemedis ke nya deka pansut tarit batu tu. Nya alai batu tu ila netau enda dipiring ke diwat ditu dimiring ke ba lubok ensurai ditu ngambi ke kami datai magang ga ngulu pengawa di ila. Aram, aku nganjung dik ngagi endur dik ketemu aku tadi, din Sungai Raras din. Pia ko Pit Tuai nya madah ngagai Renggi. Seduai lalu bejalai ke pansut ari lubang batu nya. Lembau tudah Renggi nyingkang ke kaki agi belala asai ati iya. Au lama ge iya nengkila merening rampa menua nya dia ngicha ke bisi kenaya agi ulih dipeda dalam ati. Seduai sama bejalai tunda udi nengah jalai ke nyau sedampar tekang batu gemala batu pemata nya dia. Datai ba tebing ai pendai, dia apai tuai nya lalu bejaku. Naka tu aku ulih nganjung diwat. Nadai nya jauh agi deh datai di ba Sungai Raras lagi. Tu ari tu terjun dari tu alung selur di kin. Tak ni penakal seput di meh. Dia maya seput dina nakal pansut ge di. Maya di ke pansut nya dia di deka datai ba endur di ke luput tadi. Pia ke pituai nya madah ngagai Renggi. Renggi lalu nyimpan batu gemala ke dipilih tadi ngagai temilah iya. Dah nya, iya lalu terjun ga nyelam selur tunga kin kulu kin. Au munyi ke padah petuai tadi meh iya. Sepi iya nyu enda latat gi seput iya ke selur tadi dia lalu angkat ga mansut kediri ngagi mua ai. Sekali iya pansut peda tepetang tegayam. Agi senawah bulan ke agi keleman nya. Dia iya meda endur nya dia endang amai Sungai Raras, Sungai Kalai ke Bira tadi. Nyi. Au. Alit ati iya asai ke mimpi asai ke ukai. Oh enda maku tu mimpi bedau maku tu mati. Tu aku agi rembus ditu, ku iya. Bediri iya tadi. Kena iya nentu ke nyaman kebak ke iya tudung temilah iya peda te perenching batu dalam din. Ooh amai meh tu ukai tu mimpi aku, ku iya. Udah nya iya lalu nyau ga beguai guai guai napat ke bakih kumpang tinggal ba langkau dunju din tadi. Nyu ingat ke nya iya. Iya perlu belanda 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 datai ke atas gin. Sereta datai ba tunju nya deh baru kumpang tunju gaga meda iya nyu tampak mua iya enda takut agi. Apu lama iga gedi bira nama te kemira ikan gemala ku kumpang nanya iya. Eh perut tu ngumba engka nya bai makai tunu landak nya kini tadi alah tat. Okay. Pia ku renggi ka. Seduai iya laban ngasai isi nyu chelap sama bela ngali kediri lalu tinduk ka. Pagi nya seduai iya makai dulu bisi ka laluh asi seduai da malam asi chelap lalu tunu landak dangat ke baru lalu randak ke dilulun kemari beruas dangat ke baru ga makai penama semua indah seduai pagi nya. Udah nya Renggi bejaku enggau iya. Emm tua tu legi sebedau tua mupuk tua ngiga jelu dulu. Enda ibuh jauh pan tua begiga kin. Nyidi sebelah rapi langkau dunju tua sengkaki Sungai Raras tu ke atas ka mimit. Pia ko Renggi. Ba barang iya meh aku pemai dek unggal. Nitih ke dek laban dek ketuai agi ketua dek nemu agi utai ketua. Ko Kumpang. Seduai iya mupuk ga bejalai tunda udi ke atas kin. Maya seduai ke bejalai tunda udi tadi peda tang ngemesul siku kijang pansut ari babas alu belanda ke atas kin. Kijang nya ngelampat ari mua duai iya baka kena meda seduai ka mansang kin. Apu, nama utai nya bakih? Pia ko Kumpang. Eii jelu meh nya. Bah aram sidi tua kin. Pia ko Renggi. Seduai perlu berumban rumban rumban ka niki ke bukit kin nitih ke Kijang nya tadi. Dia meh kira ke sepenikau meh. Ari kijang nya, seduai perlu belalai ba siti pun kayu. Ma, aku udah kemari unggal. Ngelak ke dik agi ngerejang nya engku udah babi kemari. Pia ko pia ko Renggi ga madah Kumpang. Ooh rejang dik meh nya unggal. Sayau amat enti nya lepas legi aku tu nangi engku nya legi nalah tikau ka aku ti ngelidas legi napa peli mata tuai. Pia ku Kumpang enggai dasuh Renggi ngerejang Kijang nya tadi. Ninga pia nadai beleman orang menua. Lu kedar ke sangkuh iya. Peda ni iya. Sekali engkiuk aja tudah Kijang nyeku jaku. Alu rebah ba dia. Kumpang ke mansang kin nemu ke sekali ngerejang ba rekung iya. Udah nya Renggi lalu madah ngi Kumpang. Tu bai ti. Aku mai babi ke tua. Laban babi bela udah ambi tu agi da baruh din. Pihak ko Renggi. Alau lah munyi kuning pejui. Pihak ko Kumpang. Kumpang pan lalu ngiga randau ke medu kena iya nanchang Kijang nya. Renggi lalu nurun ke baruh kin nepat ngiga babi duai kemari. Udah seduai betemu ngepangan diri, seduai pan lalu pulai baru ga ke dunju kin. Sebedau seduai mupuk, api dipadam seduai iya, dunju pan direrak seduai baru. Nyadi ko orang tuai, enti kitai ngaga dunju ba ba kampung puang ba babas, enti kitai pulai enda tau enda direrak kitai enggai ke semengat kitai tinggal ba dia. Pia ko orang tuai. Udah nya nama deh. Seduai palu nyau ga pulai ke rumah kin. Datai di rumah enti baka jam kitai kemaya hari diatu nyu baka pukul 10 pagi pia iya. Apai Kumpang enggau Apai Renggi pansut ga meda seduai bulih jelu bebela media penama semunyu mantu seduai iya nyu mantu seduai netak jelu tadi. Tembu ke bebagi penama semua seduai mandi ga indai seduai apan nyu berapi ga laban ka makai tengari nya gempuru legi. Nyadi bala peninga aku ngelengka ke tusun kedua naka tu dulu. Pegila kitai deka ninga tusun ketiga iya. Nama utai nyadi ba seduai iya. Sekali ke utai ari dalam babas nya bisi nitih seduai pulai tauka bisi utai bukai nyadi. Nya aja ari channel Panggau Libau TV. Bye bye.